Obi Anthony collection. Happy Obi Anthony collection. Body. Obi Anthony collection. Obi Anthony collection. Obi Anthony collection. Go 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 go. Mete ase wo ne menyɛ pɛ wɔ bia ne ne wiase mana meda bench so wɔ afla wɔ no wɔ bia mfa handkerchief. Yoruba. Hey, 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 hey. Got them Ian Yoruba. Front page music, pan. The back at the feeling good. Yes, gas man, no near saw. Nachimba bubur la dari down. Bubur la dari. Kumpongo nachimba bubur la dari down. Dom bumpa ganyanga de zone near saw. Kumpongo nachimba bubur la dari down. Dari down. Da dari down. Da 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 dari down. Iban so de la mlela. Unwasadaji katolika piga Them be bad boys, them be liars, them be cheaters, them all be vampires. So if I be careful, careful, careful. Dari, da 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 da. Chang nyaman tayi lori kazanga chang salun kan nga sabre. Ka kobri yirigi yirigi kan ni lembu malale. Ashela dari, da dari, da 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 dari. Bak bak la shigaru ware. Zannan bu wale tupuni kanyeli kamilale. Ashela dari, da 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 da. Yes gas man nang ni yasa. Ah, shamba. Shege nye sa. Shege na yine cham kula yina. Cham kula yina. Sola ni mo fa yama. Eh, ami ni mo fa yama. Kami ami ni fo so ni. Ma wuna ma ni nye zaɣ shɛli ŋɔ dan shɛŋa ka fara yɛn gbaa maa. Sheta, sheta, sheta. Bashiru. Bashiru. Yɔŋɔ. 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 Niriba daa nyɛla liɣiri ka yirina ti kuhiri booni fara ni bɛ nyɛli. Naa zuɣu bɛ daa nyɛla fara maa. Niriba nyɛ liɣiri ka daa nyɛ binshɛɣu ŋɔ Bashir yɛltɔɣa mi yaa yi ŋun ku tooi bɛ kpi ka a bɔri ni a tum a suhuyubu. N nya o la a yi zaŋ o nuu shee ma ya. Oi zɔri bɛ bi daari ma bɛ bi daari nyini. Chaɣiri nyɛ o biibi ko. Jara safari ma. Hey Bashiru, a yi baŋ ni shee je n-nya Bashiru ni chɛ ka bia lan zaŋ o napɔŋ n-wa waayo n yi kpe ka bɛ dobili ba yina nti ku a nyin Bashiru m ma sima taŋ n gbaai ma. N yi zaŋ dobili ba na nti ku nyin Bashiru m ma sima taŋ Bashiru chɛ ka bia lan zaŋ o napɔŋ wa waayo ŋɔ. Baa daa nyɛla shee je m bi galinda a ma ka n galinda. Kuli ya di tobi a kun ya taba. Ya ajiga. Shata. Ah aka fa annab so a so zoma tana. Ba so ba so. Zoma. Yɛn ba yɛn yɛn ŋun ŋun ba ni shee je so ŋun zaŋ o nuu shee ma. Dɔni nyini a yi baŋ ni shee je nya ni zaŋ a nuu shee ma. Ya yi baŋ ni shee je nya ni zaŋ a nuu n ma. Man yiŋa n ba nyɛla Bob. Ka n ma nyɛ Bob ka bɛ so n dɔɣi ma Bob Dawson. To n yɛla mi nyini ma Bob nya ma le Hey! A dihi tabili niŋ o nyeeni ka bɛ yɛn ni a niŋ a ninkuri o zamba maa. Ga yaɣu di tobi ya ya na. Laɣiri maa ka o nya ka o nimbili niŋdi shɛm maa ba yi nya o yɛya. Ya ya di tobi. Ma liɣiri ŋɔ ŋɔ ma nyɛ laɣ shɛli ŋɔ ŋɔ. Bashir, liɣiri maa nyɛ maa. A nyɛ liɣiri ŋɔ. Zaŋli chaŋ ti bo yili shɛli a ni yɛn kpe nyini Bashiru. Di yi pala a zaŋla liɣiri maa chaŋ ti bo yili shɛli a ni kpe a ni nyɛ laɣ shɛli a ni zaŋ ŋɔ. Liɣiri maa di kpe yili ŋɔ duu. Niŋdi Asimaani ŋun doni tiŋ ka gbaai ma. Biɛɣuni liɣiri ŋɔ yi paai daba ata ka di niŋ Asimaani ŋun doni tiŋ ka gbaai ma naɣila ʒiri. Ka naɣila m bɛni la tamali dakpɛm n suŋ na. Naɣila m bɛni la vitiŋ lan yaa bani, kpanchɛ kurugu lan yaa bani. A nya laɣ shɛli a ni gbubi ŋɔ, di niŋ a ka pɔhim mi ka a ti fuɣi yili la. Bashiru, n liri ba nima. Kana ti liri ba, Bashiru. Bashiru liri ma. Bashiru liri ma. Bashiru liri ma. Ka a zaŋ moto sa ka o kuli vuui vuui niŋli maa. N niŋ ŋuni Bashiru ka a zaŋ moto na n ti zali ka o kuli vuui vuui niŋ Bashiru ni moto maa ku ti yi o kpuɣim moto maa kpuɣim moto maa Bashiru yaa kpuɣim a bi kpuɣi moto maa ni wahi ka a baŋ kpuɣim moto maa chɛ Bashiru kpuɣim moto maa chɛ ma Bashiru yaa kpuɣim chɛ ma zaŋ chɛ ma. Liɣiri ŋuna liɣiri ŋuna kamina shɛfaɣu kamina yiɣi na m-bɔ m be n-nya a maa n ku zaŋ n nuu ŋme a a nya nyin lee yɛn ti niri shiriku ka o ti nyuri vari bee o nyurila dam bee o ŋmaarila loto nyin dilan pii o lala shiriku ŋɔ maa Bashiru a nya bi shɛba ban chani ŋɔ a nya shɛfaɣunima m bɔri ni shɛfaɣu ti duli n-duli ka di so a. Ko m po m ba m po na di pa wiki ka dɔna na n guhi ma bɛ ŋɔ ba ŋɔ dahi chɛ man kin gari ya mi. Shɛfaɣu pindi so a ti zaŋ a chɛ paɣa ka ku duo Bashiru chɛ paɣa ka ku duo Bashiru yaa chɛ paɣa ka ku duo Bashiru yɛn yɛla bɛ yaa n nyaɣi ŋmɛri pa bin kpama ŋmɛri Bashiru Bashiru shege summa Bashiru Bashiru summa Bashiru yaa summa nyɛ hey Bashiru summa n bi bɔri liɣiri Bashiru diɛn liɣiri maa Bashiru n bi bɔri liɣiri n bi bɔri liɣiri summa n bi bɔri liɣiri biɛɣu kpaŋ daɣi liɣiri chɛma kpaŋ shege liɣiri chɛma ah Bashiru bani ka a zaŋ ma chaŋ ti nyu vari lee liɣiri chɛma chɛma N-yi Bashiru zuɣu Shɛfaɣu, yi soya ti ʒini n-kuhi Bashiru zuɣu. Bia ya ni mali biɛli ka o yuli booni Bashiru. N yi ti kpi ka yi so kana n-ku yili ni gbaai. Yi soya ti ʒini n-fabili ni mali biɛli ni gbaai. Naɣila ʒini. Chana chɛ duu. Ba yɛltɔɣa shɛli n naɣ paai ma ka n yɛli yɛn kana bɔhi nyɛ nyaa. A mi ʒiri ka a yaansi ŋma maa bee yɛlimaŋli. Naa mini a yaaŋa sa zaŋ loori kana kpe ŋɔ ka a yiɣisi puhiri o zuɣu ka yi wari waa. Ka o ku duhi loori maa ka o zaŋ li puum ka a ti zaŋ kpe. Ka di yina n-di bili waa. Kai ma ni yimina ka ti wa waa maa ka n ʒe ka o wa waa maa haa ka wa so ka n nya ka di niŋ o nyaɣisim ka di niŋ ma nyaɣisim ka n gba dii naai gbani ka sa kurigi waa maa viɛnyɛliŋga. Oi! M ba, yɛlimaŋli ninkurigu malila Dagbamba ni ninkurigu ŋun dee ti bi mi ni guli na be noli ni bia nini bi tiɣir o. A nya ni paai shɛm ŋun yaɣi waa wɔbu balle nyini. A yaa ni wala waa dɔɣa o chɛ ka nyɛ maŋmaŋa waa bi warila waa bia ni man man ni ʒiya n daa nyɛ nachimbila man yuŋ daa n daa gbɛrila daansi ni ban daa bi gbɛri nyaŋa ka chanila warila daansi daansi daa ka yiŋ rijin zuɣu shɛli kam bi chaŋ ti wali man ŋun ʒiya ŋɔ ka waa wɔbu nyɛla zaɣ biɛɣu ka waa wɔbu pa zaɣ biɛɣu n ba laa saha maa a ni daa wari waa maa saha shɛli maa dini n lan bɔŋɔ maa A nya ninkurigu maa, di tu ni a dɔɣi ti, ka mali ti paai ni paai shɛli yaansi ka a mali maa. Kaman mini a lee bi wari waa, a mini a yaaŋa nti wari waa. A ninkurigu ni tum a ni tum binshɛɣu maa. Yaaŋa maa yaa, o niŋla din niŋ kamaata ka ti wa waa maa. O chɛ nyuri vari maa m-ba din niŋ kamaata m-bala. O ni chɛ n-zaŋdi paɣiba na ti bindi ba maa, din niŋ kamaata m-bala. O ni zuri maa, din niŋ kamaata m-bala. O ni pirigi o jinjam m-bahi o sheeni maa, din niŋ kamaata m-bala. M ba binshɛɣu din zab ma yaa, nyama, a nya Bashir ni niŋ binshɛɣu, nyama, n daam ŋun chɛ nyuri vari m-pirigi jinjam niŋ o nyili nyoma ni, ka chana paɣ ʒiɛhi mini paɣ sabila ŋɔ zaa zuɣu m-mi bi daashiya. Wula ka nyin Dagbaŋ bulichini yiɣisina n-ku chɛ mi ka lunsi ti kpuɣi a balima yee, ka di nyɛla bɛ yɛn yɛrimi ni a daa pirigila jinjam niŋ a bini ni ka din kari niŋ a dini? Din ka n yɛra yaa, ʒiɛmani baa, ʒiɛmani so ŋɔ, ʒiɛmani baa m-bala. Bɛ ʒiɛmani m-bala, bɛ ʒiɛmana mi m-bala. Sokam mi mini o ʒiɛmani. Zuɣu o ni nya ti pii shɛli maa, o nyuri vari yaa, o nyuri dam yaa, o bilini paɣaba yaa, o dini m-bala. A ni yiɣisi ni a bili paɣa, ka m bili paɣa. Ŋun ti yaha n-nya ka di viɛli ti o, di mi viɛli ti o, o niŋ ni o ni bɔri shɛm. Ŋun nya ka di viɛli ti o. Ka o nya ka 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 ŋun nyɛla bia ka mi ni di viɛla nyɛ ninkurigu ka a mi ni di viɛla bɔ tuni a niŋ m ba m ba nyɛ ninkurigu zuɣu di saɣaya m ba nyɛ ninkurigu zuɣu di saɣaya n dee chɛmi ka Bashiru Naawuni zuɣu n jɛm ni n ku Bashiru ka di dia a di dia tumi di a nyɛvuli n jɛm ni n ku Bashiru ka tumi di a nyɛvuli n naan ku Bashiru zuɣu n yi bi ku Bashiru shee nyɛma n paɣasi ma tabiibi mani n baa nyɛ binshɛɣu ni chɛ ka nima bi yɛli ni di kuri o hankali farimi a hankali a hankali labi ka Wai hankali maa mini pam nyini n ka hankali maa ma hankali pam yaba a wummi yɛtɔɣ yoli zuŋɔ yaa a mali karimbaani Ayan biɛwula. Ama biɛwula. To. Ye na chim ye garo. Ima wumdi di kalam. Ma biɛwula. Ama ma alaafee biɛw. To, ye nim de yinim nyoyi zabiri yinim wumdi di kalam n wumda. N yaba alaafee. To. N mini n zɔnim ŋɔ n kana. Alaafee mi ka ti kana maa. Yɛli n ku muɣisiri ti. To n mi ni mi a yɛla maa ka n yɛli ba yɛli ŋɔ ŋuna yɛ ti kamina ti paagi ka a lee sɔŋ ti. To, ni zuɣu titali di bi kɔŋdi zabiri. To, yɛla maa n-nyɛ dini. N yaba yɛlimaŋli zaŋ kpa ti ʒishɛhi maa polo. Oo, amaa ni daa yɛli ma shɛli maa yo. To, din ŋuna, a ni dii yɛli ma a yɛli muɣisira maa niŋ di a laɣifu maa puuni, ka zaŋ sɔŋ ka ti nya. Ka bɔ gbampiɛlli ka a gbubi ŋɔ? N yaba n yuri maa picha m-bala ka n chani ka gbubi. To zaŋ sɔŋ ka ti nya nya a daliri maa be o zuɣu bee di kani. Yi ʒii viɛli bee di bi viɛla. To bɛ bɔhiri ma ka m bɔhiri koligu ka n suma ka chɛ biɛri. Kɔtiŋ nyɛrigu m ba tuli pali piɛɣu ka n din pali ŋmani yɛriyɛri. Yɛli zaa a ni nya shɛli ka n yɛn yɛli. Ni bi nya shɛli n ku yɛli li. Bɛ mɔŋya bɛ puli ka mɔŋ noli ka zaŋna ti paai nyini alikali. Naa yɛli n yɛli zaa n je yɛli ziŋ. Yaba, koligu, tiŋvurigu, waɣa mahali. Lala. Koligu ni yɛliya ni yi zaa yɛli muɣisira maa, yɛli yiŋga n-tahiya na. Ʒi saa zuɣu ka yi zaa kamaana. To yi zaa niŋmiya yin nia. Yɛliya yɛli muɣisiri shɛŋa din maliya n-zaŋ niŋ ka yi zaa kana ka n nya nya n-zaŋ niŋ na ka ti nya. Suma ka chɛ biɛri. Zaa gbampiɛla maa gba so. Ma yɛli ti ma kali tinvurigu tinyɛrigu nahi suma ka chɛ biɛri n bɔrila ŋɔ jɛnda lala ka di nyaŋ ti ŋmani buŋ din tiɣili biɛni ka lari biɛni di nyɛ jɛnda ba nyin zanimi tibi ka nya lala din bɔŋɔ jɛnda ka n bɔra zaŋ ti ma a ma mani waɣa mahali tinvurigu Yi bɔhi nyɛvili ni alaafee zuɣu, ni n yɛli ya ni nyɛvili ni alaafee beni, ka suhudoo beni, ka suhuʒii beni. A yuri maa, a ʒishee shee bala. Kpaŋma, a doo bala yaa. A yi kul o, a yobu ni niŋ. A yi kul o yiŋa, a yɛn dɔɣila dabiɛhi ata. Ka yino nyɛ naa, ka yino nyɛ laɣilana, ka yino leei baŋda. A ʒishee bala. M ma, m ma diɛma, a gba dini ŋɔ, ninvuɣ titali m-bala. Jɛ niri m-bala. Nyankpalilana m-bala. A daliri bala. Amaa dundɔŋ maa puuni banza m-beni. A yi kpe yili maa ni, a ni pom ka wali. Ka a yobu niŋ. Ka a di n-tiɣi ka la. Nyin dee yi paai, di bi yɛn yuugi. O ni tahi a ma a ʒi. A doo m-bala, a ʒishee m-bala. N piri ba n piri ba a bɔhi nyɛvili ni alaafee zuɣu nyɛvili ni alaafee beni ka suhu saɣim ka di be a ka ninsabisi ka di be a ka nimmohi beni. Ŋumbɔŋɔ ka a suhuri gbaai ka a mi dali. Ŋuni ka a suhuri yu? Paai daliri bala. A nya ŋun bɔŋɔ, o zo simo beni, ŋuni n-nyɛ a dali. A yi niŋ tipawumli yi ku yi ti kpi. Duu yib dali ka o yɛn kɔŋ o nyɛvili, o mi yi kpi. Bɛn zaŋ bɛ samari miɛɣu n-zaŋ me ba. Dinzuɣu ni yɛn zaŋ shɛm ti a, o zo simo maa, gom n-woligiri ba. A mini di lan ni ʒini yi yobu ni niŋ. O zo simo maa n-nyɛ a daliri. A mini o zo simo maa yi kpe, o nya saha, o nya laɣiri. Saha shɛli o mi yɛn nya ma, o yɛn zaŋ a mi n-zaŋ chaŋ silimiin tiŋ. Nyɛ man gbampiɛla yɛn tumda, a mi yɛn chihi ma ka chihi koligu noli, a sani teegi n yɛla. Din beni m-bala, deemi a gbampiɛlli. A yɛlli m-bala, gbiba, a wum a dini, a bi wum a dini. M bahi ya m-maa. To, bɛ bɔhiri ma ka m bɔhiri kali. Yɛli ti ma, wula ka ti yɛn niŋ? So din ka ti yɛn doli n-taɣi yɛla ka o bɔri shɛli maa ka di niŋ. Biriba, di ka suhigu. Di suhigu ni nyɛ shɛli nyɛmi ka a zo ka chɛ o. M baŋ ni yɛn lɛbigili shɛm ti ti n-ti nya n noli ni ka yi labisiri ʒiri niŋdi bee koligu noli ni ka yi labisiri niŋdi. Paamiya n chɛbisiya m ma. Ŋɔ ka a suhuri ŋɔ ka a suhuri ŋɔ ka a suhuri Paada niri bala, paada niri bala, paada niri bala, paada niri bala, paada niri bala. A nya ŋun, a nya ŋun, a nya o zo suŋ, o zo suŋ, o zo suŋ, o zo suŋ. Duu yim dali ka o yɛn ku o, duu yim dali ka o yɛn ku o, duu yim dali ka o yɛn ku o. O mi yɛn kpi, o mi yɛn kpi, o mi yɛn kpi. Dinzuɣu ni yɛn zaŋ shɛm zaa, ni yɛn zaŋ shɛm zaa, ni yɛn zaŋ shɛm zaa, ni yɛn zaŋ. O zo suŋ maa, o zo suŋ maa, o zo suŋ maa. A mini di lan ni ʒi, a mini di lan ni ʒi. O zo sumo maa n-nyɛ a o zo sumo maa n-nyɛ a o zo sumo maa n-nyɛ a A mini o zo sumo maa a mini o zo sumo maa yi kpe. O nya saha, o nya saha, o nya laɣiri, o nya laɣiri, o nya laɣiri, o nya laɣiri. Saha shɛli o mi yɛn nya ma, saha shɛli o mi yɛn nya ma, saha shɛli o mi yɛn nya ma, saha shɛli o mi yɛn nya ma. Nyɛ man gbampiɛla yɛn, nyɛ man gbampiɛla yɛn, nyɛ man gbampiɛla yɛn, nyɛ man gbampiɛla yɛn. A mi yɛn chɛ, a mi ka chɛ toli. Naawuni zuɣu sikpeeni m ba baɣa maa ni yɛli shɛm maa di ku tooi ku niŋ man ku tooi deei li kom n woligiri o mini o zo maa ka o ti yɛli ni ii ni o zo maa n-nyɛ n dali la di ku tooi ku niŋ ka o yuli ni yuri shɛta shɛm n yuri shɛta pam man ku tooi yi o yɛli ka chani ti doli o zo ni bo zuɣu o m ba baɣa maa ni yɛli shɛm man ku tooi ku wum li. Ka lala ninkurigu maa ni yɛli shɛm maa ninkurigu maa nyɛla ŋun yɛn ŋma ʒiri ninkurigu maa ni ŋma ti ʒiri yuli ninkurigu maa yɛltɔɣa ni. M mi ni o ŋmala ʒiri. Di ku tooi ku niŋ, di ku tooi ku niŋ. Yuli ni yu shɛli ta yuri shɛli, di ku tooi ku niŋ. Oh. Ka mi yi ni din tooi niŋ, bɔchi ka di ku tooi ku niŋ? Din niŋ, man di pun yɛli man, man bee n-chaŋ, man bee n-chaŋ, yi ku man yɛli ni ti chɛ ma, ka chɛ ma naan ku chaŋ, ka chɛ ni chaŋ maa, kuli ka o ku kumsi ma maa, wula? So a bɔri ni a yɛli ni ninkurigu maa ŋmala ʒiri? Din ŋuna a ni yɛn daa yurila shɛta maa a bi bɔr o. O ni yɛn ni yi niŋ amiliya maa duu yibu dali shɛta yɛn kpɛmi maa. Din ŋuna a bi bɔr o, a lee bɔrimi ni shɛta ŋun kpi maa. A domi a so ni di yu o ni yɛli shɛm maa, a naan shiri saɣi ti li. Ka daa lahi bɔrimi ni a yɛn ni ninkurugu maa ŋmala shɛli ka saɣi chaŋ ti doli shɛta bee ka lala. To chɛma nti niŋ amiliya n-ku shɛta ka bi bɔr o ka vuhi. Di a bi wum ni o yɛn ni a ka a daliri la m-bala maa. Di a jɛrigimi. Ŋɔ pa jɛrim. Di nyɛla jɛrim bee? Yurilim din nyɛli bin maa mi ji o ma. A ji o ma. Man bi mini kamani dee naa yɛla jɛri ka yɛli o kɔbigu n-nyɛ a ka hankali. Ninkurigu maa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ka daa ku deei li tum tuma. To doli shɛta maa duu yi bi dali ka shɛta maa. A ti mi minila yurilim darila nyɛvili boo? Yurilim ŋun bi dari nyɛvili. Di garig o yima o yɛla. Yurilim di bi dari nyɛvili. A daliri la n nyɛ so. O ni yɛli ma ni o yɛla ni a daliri la n nyɛ so. O ni yɛli ma ni n yɛltɔɣa n nyɛ shɛli maa di di nyɛ yi zaɣ yino kam ka o di yɛli ni lahi di nyɛ yi naan saɣi yi naan saɣi yi taba maa yɛla. Man di yɛn wum mi n ba n yaba boo man di yɛn wumla o yɛltɔɣa maa ka chaŋ ti doli o yɛltɔɣa maa booyi maa ni yu shɛli ka a ni yu shɛli to so maa ka o beni ka a nyari o ka yuuna ka fiilira a di yɛn yuuni o mi ka fiilira ok to chɛmi ka o ti niŋ amiliya maa ka ka o ti o ba ni o yɛn ti maa ka o ti Ti ku chaŋ ka o zo biɛɣu ti tabili ti. Ti ku chaŋ ka o zo biɛɣu ti tabili ti. Ti ku chaŋ. Ni ku kul o zo maa zuɣu, yi ni noo yɛn chaŋ n-ʒini amiliya yinsi, suuna yinsi n-yɛli li ni o zo sum o ni ka lan ŋmaligi. Ti di kanimi, tinim benimi ŋun o ti di kani. Naila. Wula. Ka bɔ a bɔri ŋɔ ka ti ʒi moto zuɣu. Dɔri ka a kpɛra ka yɛn chɛ ka n ʒi ka a yi ka N kpɛla n ma sani. Ka wula. Wula ka shata yaa maa ni ka a ku gɔri fo. A bi nyu. Wula alaafee a bɔri ma wula yɛli muɣisiri shɛli n bɛni lala so wula ka ti yiŋa wula a mini shata yaa zabimi yɔɣu a bɔra laɣari ni a niŋ binshaɣu Naila yɛlim ma di nyɛ a mini shɛta yɛtɔɣa n nyɛli bee di nyɛla problem shɛli ka a bɔri ni yɛlim ma wula Naila nyama ku yɛlim ma Naila Naila zɔri n suhi yɛlim ma a mi abu eh ku yɛlim ma din nyɛ shɛli what nombu maa yɛli ma eh Naila no n kanna alizina n kpɛ a a di tabi ni alizina bi kpɛ a a mi bi biɛra lala ni ŋɔ a yi yɛri ka a kpɛ maa no ni tooi ni yi yɛri ka a kpɛ maa no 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 wula n boli n nyɛ shatawali n bo n bala ka zo n bala eh o wato a bɔri ni a bo seeto a niŋ muro susu eh so man bi niŋdi lala a kpahi laabu ku mira chɛ ka zuŋɔ zaŋ a tariga bi ka tila nyɛma n taɣama zali ka di nyɛ lala sheege yɛltɔɣa ka a yɛn yɛli maa yɛm sheege tali yi mi lahi bɛ yi ŋɔ gabiri yɛri yɛri gindi maa N bɛ mu taabu din chɛ ka n suhu gbaaga maa shetawali ku tooi yuli ma ŋuni n yuri vari ka tom nyuri dam o ka laɣiri nyini mali laɣiri nyini ni tooi yuli ma din chɛ ka n suhu gbaaga a gba lihi n din ni viɛnyɛla. Naila Naila yɛm bi bɔri zuɣu n bi bɔri biɛɣuni a wɛbu Ni yɛla shɛm maa chɛ ka di niŋ alahichi kum mira. A gba lihi n di zuɣu. Ŋuni na yuwa ka di pa loori ka n zaŋ jira n na ŋmɛ kabisa a gbaya. Shata. A mi binshɛɣu? Zuɣu zaa bi nyɛ din ŋmanila n biɛrimi bee binshaɣu. Ya n nyɛli. N daa dala loori shɛli ka bi shipi loori maa. N daa bɔri ni kamani n zaŋli surprise ya ka di paana habo ka bi gbubili ʒiya. Naawuni zuɣu di bia zuɣu pam. Nyama n ku call la agent maa hali ka nyɛ ti nyɔna ma o bi lan kpuɣiri gba. O bi lan boli o bi kpuɣira. Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu ti yiŋɔ ŋuna tingbani ŋɔ maa ŋuna man ku bi baŋ di soli. Ayi yɔŋɔ yaa ban ti gahim shee ti ku baŋ ba. Because n daa bɔri yɛ di nyɛla kaman lala loori maa yɛ di paana naagi yɛ yɛn zaŋla loori ŋɔ maa n zaŋ ti a tizo n yɛrila n tizo saha a kpahi lala bo yɛ ko gba zaa duhiri li. Saha. A kpahi laa bo no nyi ŋuna mi ni yɛn niŋ a shɛm shɛta a mi zo sini nya a chɛ a ba a chɛri ka ti gba yu kpɛri lɔla dɔm saha yi duhiri loori kan zaya naawuni zuɣu ayo didi di bi mali viya dɔm saha pɔra a nyɛ lala bo o pɔra o pɔri ni loori okay but yaa shata shata wali ba n bɔri ni n bɔhi a binshɛɣu kamani yaa kamani naayila ami a mini naayila biɛhigu maa kamani wula ka a nyɛli bee a mini naayila biɛhigu maa kamani wula ka di wula n nyɛli naayila mutari a yi naayila ya naayila nyɛla paɣaba puuni paɣa paɣa so ti duuma Naawuni ni gahim ka naayila kamani n kom bee naayila yi kpi Naawuni zuɣu mani n kpima naayila yi kani zuŋɔ mani n kani maa di zuɣu naayila nyɛla paɣaba puuni paɣa so ti ni yɛn niŋ amiliya ka o dɔɣi bihi ti ti mutari naayila yi yin ya n puri Naawuni zuɣu yi bi kpi Naawuni bɔhim wai mutari shata pam bɔri naayila pam Naawuni zuɣu kpiɔŋ kuli mini niŋ shɛm so ku gbaagi o mi wula naayila niŋla binshɛɣu naayila yaa ami ami ni kamani alizinnim be naayila ni bee bee kamani o mali alizinnim bee nimmoo zuɣu ka n yɛra man shata o tini alizin tini yɛn kpe o zuɣu ka chɛ di pala bi tini yɛn kpe o mi vihin lan nyɛli alizinnim bela bia maa ni a mi kaman yɛtɔɣa ka sheeji vihimi yɛtɔɣa maa o lumi bee o lumi shata wali a nya ni ku yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa nyin dee maa maŋa kaman n vihili puuni n kpahim ka a nya ku maa maŋa zaŋ zuɣu sɔŋ tiŋa ka kpahim a ni baŋ ni alizinnim bela o ni naayila alizinnim bela o ni nimmoo ka n yɛra maa ka n doo nya n yira a nyaaŋa wa aba mutari maa yi nyaŋa naawuni ku chɛ a Okay. Na. Shata shata. Mutari mutari. Shata ami biɛɣu ni wula a pun kpɛla mɔɣu maa ni yɔ. O nyɛ ŋuna mi ka biɛɣu ni a bi kpɛ mɔɣu ŋɔ ni. Ma mini tihi n-diri fiila. Daadam yi diri ma fiila man lihiri o tia. Biɛɣu ni tini mini wula ŋɔ n-diri fiila. N na bi kpɛ ŋɔ. Lala. Ka daa n shee maa ni maa ni bee. Ka ku ʒiya guli ma ka n to ka ti yi. A shee maa m malila dee m malila binshɛɣu din yɛn yina. N ku toli na maa yɛn ʒimi. Shata shata. A ʒiya guli ma ka n toli. To a nyɛ binshɛɣu din ku chɛ ka n bɔri a yɛla. Vari gari dunia. Haba. Fu jiŋli. Vari ŋuna Naawuni zuɣu a mi si mi ŋun nam vari bee Naawuni nam vari ti na bi jɛndi baŋ ninvuɣu so ŋun nam ba woi vari ŋun yi kani shata a mi binshɛɣu din kuri ba lari maa kamani a ni ku be nimaani ka n kana bee n zaŋ a tahi nimaani kamani a ni ku tɔrili kamani a na ʒini ku yɛli ma a gba niŋmi li bee a gba zaa ka a ni ku mi ni n bi bɔrili maa a na ʒini ku zuhi mali di ko n-chɛ ka n ku bɔri a yɛtɔɣa. N gba ni paɣa shɛm nyɛla kaman saha shɛli ka n ni bɔri a yɛtɔɣa a gba na ʒini yɛmi ni yim dinni. N ni nyuri vari maa a na ʒini yɛmi a mi shata a ni nyuri vari maa vari maa bi viɛla a chɛli a di bɛ a bi yɛli ma to din chɛ ka n gba bɔri a yɛtɔɣa maa a gba amaa ti ku mi ni kaman ti ni chɛ. A gba bi dirili maa din chɛ ka n bi gariga maa ka n ku ʒiya ka n tɔrili ka di kama vi vari ŋɔ ŋuna di ka taali ka chɛ n bɔri ni n yɛla to amaa mi suhuzubo maa amaa mi shee biɛla biɛla vari ŋuni yaa To biɛla biɛla. Naawuni beni tin chɛli din yuumi ti gba bɔri din chɛbu ŋɔ. Ka che a wula ka i booni ti maa ti ban bi nyurili maa a mi yubo ka i booni ti maa. Ai ma ti booni ya kankamba. Kankamba nima bee John bo. Yi bi dirili yi bi dirili tori mi che ka ti diri wari mali suhudoo. Vɔɣu ŋɔ a suhu ku saɣim ka a toli vɔɣu gari dunia. La ka che maa yi zɔrila a suhi a mi shi biɛla biɛla hali ka n ti tooi yɛla hali. A mi silimiingi n nam vari bee Naawuni nam vari ti na bi jɛndi baŋ. Shata. Ŋun nam vɔɣu. Chɛ ka n zaŋ a tahi sara a to na. Dabisa ayi amanim bɛ na ti biɛhiya nti paɣa ka ʒimi kuɣu ŋɔ zuɣu dama n kuɣu ni ku nyɛ shɛli ka n ʒiya a yɛn dabiya laa zuɣu a bihira to Alaafee ka n di kpɛma N nyɛla n taaro ka n suhu gbaagu ka n yɛlo n suhu ni gbaagu shɛm ka o bi bɔri ni o wum tima n mi suhu gbaagu pam hali n pirinla laa zuɣu gba n chaŋ kpɛm sani ti vihi yɛ hali n pirinla laa zuɣu n chaŋ kpɛm sani ti vihi ka kpɛm maa di mini di viɛli pam. Paɣasarili pɔt ka a chaŋ kpɛm yiŋa pɔt a ni ŋɔ ka lahi ʒi bɔŋɔ nyin zaɣ bili ŋɔ ka a pun n mi kpambi yiŋa hali gba chana pɔt man mi ni nyɛ ŋɔ maa paɣa lala maa yɛltɔɣa di to pam a shiri na ku beni ŋɔ pɔt paɣasarili ka chani vihiri ni a nya dee a yidana a ka niriba? N mana n gba na ʒi niŋ la n suhu n gbaago ti yaɣi di mi pala n bi yɛlo mi n yɛlo mi ka o zaɣisi. Paɣa niŋ ŋɔ o bi yaɣi sonya niŋbu paɣa chani kpambi yinsi ŋɔ o bi yaɣi sonya niŋbu din gbaai ma n tɛha kaman na yɛri maa dama wa chaŋ na bo n yuli di zuɣu nyɛ dama a yɛtɔɣa maa di gbaai ma dabiɛm to pahi suɣuri ka n lee bɔha di yɛtɔɣa shɛm ai tiŋkani ka a yina ka wula ka a niŋ na hali n ti baŋ ni o ŋahibu nyɛma ka n mali hali na ti paai wula ka a niŋ kana n yɛba ka ni pun yɛli ŋɔ n suhu n gbaagu ti ya a mi suhu yi gbaagi kam ka a yɛn niŋ n baŋ o ni yina shɛli polo a ni n zuɣu n bɔɣi ma hali ti baŋ kpɛma ka wula ka a niŋ n kana kpɛ loori ka n kpɛ to eh mutariya di paliya n ŋahingi n shiri bala ti zo paɣa bia n ku bala ti zaaha ba yiŋ dundoŋ ni ka n ʒiya ŋɔ mutari yab yiŋ o ma ba yiŋ dundoŋ ni ka n ʒiya ŋɔ mini o zaa ba yino ba yino to di zuɣu a ni yɛli shɛm maa n wumya n na yuli di zuɣu a wumya bɔ n na yuli di zuɣu ni mali lahabali shɛli tira to a wum ni yɛli maa ni niŋ ni yuli di zuɣu nimmoo dama Dagbaŋ bɛ ni di bia ŋun ʒi ninkura sani ŋuni n niŋdi niŋbu to a ni kana ti yɛli ma shɛm maa a mi yɛli ma ka di ŋmanila a pun chaŋla chɛni shɛŋa shɛŋa ti yuli n gba ni lihiri zuɣu a wumya bɔ Naawuni ni mali to di ŋuna a yi kuli a ni puhi a ma ni ti ma yaa ŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ wula ka n lee baai to amaa Naawuni gafara ni lihiri zuɣu nyɛ din yɛn bahi shɛm ka chɛ hali ti zaa daa nyɛla bihi ti ni ka yɛtɔɣa pariga ka o yɛli ni paɣa shiri yɛn bɔri duu ka doo ŋɔ na bi kari saraya ka nyɛ n pun kari wai to Naawuni biɛni. Yeah, Queen Namu. Welcome to the program. Ha ha. Queen Namu. Stone boy, another bad one this. Queen Namu. Hey, big Sake, hey, Queen Namu. Yeah, me now. She follow me on Twitter. She be the number one fan on Twitter. Yow, yow. Next thing she want number to call and put me on loudspeaker. Yow, yow. Bad boy, me no wonder, cause I know where them think. Naila. Yes. Bɛ mini yɛn pilli shɛm gba yɛn timla sandaan shɛli niŋ domin n bi mi ni yɛn yɛlli shɛm a nyɛ an daa tuui kana ti yɛli ni a bɔri ni m mini a be ka n daa tuui a turi shɛli ka niŋ binshɛɣu maa di sandaani ka yɛn tim niŋ a n bɔri ni a chani taali yaa n daa mi binshɛɣu din chɛ ka n niŋ lala bini maa a kpahi laabu paɣa suɣulo chɛli n taali a kpahi laabu ka chɛ man bɔri a pam ni ku ʒiya saha shɛli ŋɔ nyini n nyɛ binshɛɣu kam to amaa yɛltɔɣa shɛli din muɣisi ma lee yɛn nyɛmi n di bi yu ni Shatawale baŋ kamani m mini a beni di ti ku nyɛ yim ka ti niŋ amiliya a kpahi la n paɣ ma ni ʒiya ŋɔ maa nyini n nyɛ ma di zuɣu kpaŋ maa maŋa a mi bo di zuɣu pahi n suɣulo binshɛɣu n daa niŋ a maa n bɔri ni a yihi la a suhu ni yaa N daa pun bi kpaɣili yɛltɔɣa shɛli. Awa. Ni ŋuna n paɣa ya. I love you. I love you too. Nyama, n di bɔri ni a gba kpaɣi ma alikauli. Ka bi chɛ. Din nyɛ dini? N gba bi bɔri ni a chɛ ka Shatawale wum m mini a biɛhigu maa. Ai, o ku wum. Ka chɛ di yi pirila man zuɣu o ku wum. Ok. Din ŋuna, n gba zaa niŋ alikauli. O ku wum. Promise. Promise. Deal or no deal? Deal. N nyɛla naa yɛla mini a zo maa mutaaro. Shɛhi nyɛ bɛ mɔɣiri tab naŋgbana shɛm ka a zo m-bala maa. Kuni? Basiru. Ŋun a ka nyuri maa? N'o kanna yili ŋɔ, o kana n yɛl o ni n kani. Eh. Mana. Yiri ŋɔ naaya. Ŋun kun yiri ŋɔ n timo ŋun e o nu kpalli ha da ku ku tuma. N timo la kpalli yo du ha ti da ku ku yina tima na. Ka n nyaŋ niŋ n ŋɔ maa ni. N ba o ku yuŋra o. O ku yu amaa o niŋ da ŋɔ ma nim polo. O niŋ da ŋɔ ma dama o ni o yiŋ maa o na o maa mi o mali arika nima. O piligi piligi nim polo ka o kana tiŋ la kana n labira. A bɔra a kpɛri ma ha ka n labira mi ŋuna. Chɛ ka n gulu. N gulu mi nyɛ ŋuna. A ku kpɛri mi din je kpɛri kam nyɛ ŋuna. Ba kari ŋɔ ko o yɛn yu a kuku. Ai n ko ko ŋuna ai di ku ma ka nyurili la. A di ma. Di ka taali. Bɛ ka nyi yaabira iru maa. O yɛlima o yɛlima o yɛlima. N ba a suhi lee bɔra a suhi paligi a ni tooi boli ma shɛta waali. A suhi paligi a ni tooi boli ma shɛta waali. Shɛta waali. Shɛta shɛta. Shɛta waali. A nyuŋɔ maa din lan tooi yaɣi n yi jɛrila. N shɛta waali. O Mba. Mba. Suɣulo ka ŋun nam nam ŋɔ. Ka nam nam bala. O nam nam bala ka o taɣi nam na kpɛna. Ka yɛli ni o jina ŋun kpibili. Mba ka ŋun yɛn niŋdi binyɛhiri. Ŋun niŋdi binyɛhiri bi mɔg o kom ni kpɛ. O mini o ma jam kpɛni maa. Aba. Mba o biɛla o biɛla a yɛri ma. A ka ka a ti bɔra ka ka o nam na doo maa hali ba. Abba shɛta waali abba an bɔri ni ka o yɛli ni o yiya to a gba kunu a a yɛn kuma mi. Mba ka ŋɔ chaŋ koko dama. Ee ŋun chaŋ maa ŋun mi na ina maa amaa n bɔri mi ni a baŋ ni a mini m bia maa n kpɛnya. M ba n ye o ninkurigu nya ka a nya a sanzani nya. So ti bi turi niri ka a ti bɔra bia a yɛn ni o kana to ʒiri ka a ŋma. Wai! Wai! Kumira! Kumira! M mali jiri jɛda wali! Wula! A ʒiri ka a ŋma o tomi o bɛni ka o ni yɛli ma gba ni a bɛni amaa a ku nya diri bɛ gari ti o yɛn ni o tima ma di saha ʒiri ka m ba O bi ŋma ʒiri. A ba ŋun ŋma ʒiri. A ba ŋun ŋma ʒiri. N jiri. M ba na. N ni o na jɛlimi ka ne a ni polo. Di ni ka jira. Eh! A le lihi ma a lihi ma ka a ni tooi kpuɣi ma ŋmɛ bee? Man ku tooi nya amaa Ka bo du ka a wuhi ma la. Ma mini n ba gara. Di zuɣu a ni niŋ shɛm maa. M ba garo. Eh, di chaŋ ya. Eh, a bɛ jiro. Eh, nyɛma. A Gɔri. mini ŋma ka paɣa. Kɔri jiro yooni. N kana di so yɛn ti fo yɔli. Eh, A mini ŋma ka paɣa. Eh, nyɛma. Kuma. Eh, di chaŋ nyina a chɛri. Ŋuma nya ka da ku nya ka chɛra. Naa ni jɛhi ŋɔ maa, wula ka nyɛla o yi kpuɣi o niŋ ŋɔ ni? O kpi ŋɔ daa yo ka naa jɛra daa yihi maa ni ka kpɛ ŋɔ kpi ŋɔ maa. O noli ni ŋmaa chɛbu kum ka bini ŋɔ maa, a ni ka bindirigu ka o bɛ. M baari turi ma. Bɛ ka laa. Niŋ ma surprise. Ŋɔ niŋ ma jɛra na o. Man biɛri nya, man ku tooi kuŋa. Wai! Ban fa o, man ku tooi ya yɛla ni. Shɛm ni maa ni. A wuli nyɛ o. Wula ka a nyɛ ninkurigu ka ŋmari ʒiri? Ka nyini. O bi ŋmari ʒiri, kuli maa. Ʒiri ka o ŋma, a ba ŋmala ʒiri. Kuma maa ka kuna. A ba ŋmala ʒiri. Ee, nyɛli ma bɔri kpɛm ka yi. Shɛm ni maa ni. Nyɛli ma bɔri kpɛm ka yi. Amaa jɔri bɔri mi na baŋ ya. Nyini. Nyama Kuma. wali man jia. Yi nya. Tu chɛ ka di zana. Na wun jɔri mi ka yi ka nyɛ liiga n ka na. Dilan kana. N ba ka zabili nyɛli. Nyɛma jɛbili nyɛli. Ka zabili ma Jɛbili nyɛli. Ka zabili nyɛli. Na wun jɛbili nyɛli. Ka zabili nyɛli. Yi jɔŋɔ. Ee, man yaami, yaami tu na a nyɛ wali man jia ka lan ŋmari ʒiri. Wai! Amaa Wali man jia ka lan ŋmari ʒiri. Amaa naayila. Naayila. Naawuni man ku tooi yɛli noli ka di bia Naawuni bɔhim man pɔri Naawuni. Din dahin shɛli kari. N pɔri Naawuni man ku yɛli n shiri nyɛ n pɔri Naawuni. A ku tooi yɛli noli. Pɔri! Waɣila bɔ. Shɛba so ku tooi niŋ. Pɔri mura aba. Wula. Sumya. To ka ba ke o bia. Wai! La ila. O bia ni. Dɔɔna bagri binchɛɣu n-dɔŋ tiŋa din tu mahi puli. N ba alaafee ka m mini alahiʒi wayamba kuli no tab kirakira na maa. N dola yiŋ ka o ti paana n yɛli ma yɛtɔɣili mini yɛ bihi tiligi zuɣu kpakpaa a ninni maa di nyɛya. Bɛ sula bihi mini kunkuna ka bɛ diɛmdi sambani bee pa lala. Ni o bipuɣiŋga m-beni ka Abashiri chani ti laɣiri o bipuɣiŋga maa ka o tiri Abashiri wan ni o je o mini bipuɣimbila maa. Ni o zaŋ o lipooti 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 n-ti bɛ yiŋ maa sinsuna maa zaa. Ka Bashiru kana ti bɔri bia maa. Di kpɛri wula di kpɛri wula Bashiru ti kana yili maa ni bipuɣiŋga maa sani. Ka lahi ʒi waya m-ba yɛl o yaa, N je a mini m bipuɣiŋga maa. Ka di niŋ o mini Alahichi wayimba shintɔni ka Bashiru ŋun diri ka nyuri ŋɔ ka o bi zo o suhu lihi ninkurigu ka kpe o ni ka o kpe taba ni valimba ka Bashiru kpuɣi o luhi. Ka Bashiru kpuɣi o luhi a ba kpee ma Dagbamba yɛn naa ti nya ka niri zaŋ sua n-kuhi o maŋa o yihina ni o kuhi a ninguma sutɔɣu ni ka o yɛn zaŋ tum a. Bashiru a tuma m-bɔŋɔ ka nyin yiɣisi ni a dakahi, a dakahi nyɛla binshɛɣu din ku niŋ ka a chɛ ti niŋ Bashiru. A nya ya? M ba. Di tɔɣisiya n tɔɣisi ŋɔ maa. O ni bɔri bi so maa malila doo bia o ka yidana. Ni bɔri ni na baŋ shɛm m-bala. M ba o ku ka yidan ka o ni o je o mini o bia maa, niri yi bɔri a bini ka a yɛli a ni jɛli m ba. Di ka taali a yirila di yɛla ni. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, jɛlinsi m-be di ni, ka suli ku saɣi niŋ lala. Ninvuɣ suma puni ka o yina, ka Yawɛ zaa mi Bashir ni yili dundɔn shɛli ni la. Dinzuɣu n ku deei li, man ku deei li. Shiri jɛlinsi ni ʒiri n-nyɛ li. A mi Tamalinim ʒiri yɛtɔɣa. Bɛ ku ni tooi je bia ka ŋma ʒiri pa o. Mama a nyɛ bin jɔɣim yɛli ya a nyɛri kana ti nyɛli kpɛm ŋɔ maa dama a ŋmɛmi kpaali maa ni njiri ka ŋmani kpaŋ bee ka laa ori jɔɣim din yɛli kpam amaa din ti doli di nyaangi na n ti yɛn tahi na kpi din doli di nyaangi na nyin baɣisi mo n zaŋ o su koliba ni nyin baɣisi mo n zaŋ o su koliba ni wɛmba nyin gbalisi shɛŋa maa Wayamba, ku diɛli n doo ŋun simi ka a beni ka a tumla tuma ka na ka a ti yɛli paɣa n-yɛn zabi zabili ka chaŋ ti yɛli. Naa Luro daa yɛn yi tɔbu ka bɛ yɛli ni o kuli ti yɛli ka o yɛli ni ninsal yɛn chaŋ tɔbu naa bi lan bɔhira n-chani bee di chaŋ n-ŋmaari ku ba shiibu ka kana ti yɛli o maa. Ka o yi kana a yiŋa ninvuɣ turi nyɛla ka o ti gbaai. Naawuni na tim. Amin. Yi nya kubili yi ŋɔ maa, duɣirim beni la. Tɔɣima a ni yɛn yɛl o, Wɛmba chɛ, lamina ka tɔɣa, a ni yɛl o maa di tumi ka a yɛl o, ka di ŋmanila Bashiri ka a yɛra. Di yaɣi tabili ti daŋ maa, ti daŋ ŋɔ maa darisa. Naawuni zuɣu ti daŋ maa darisa di bari pam ni ninsal kpɛna nti tu tiŋ ŋɔ maa ka yi. A yi lan kana nyin kpaŋ a maŋa ka a tum Bashiru, a yi yɛn turi tabili ti, a yi yɛn turi tabili ti. A yi bi gari ma taanchili mia, a taanchili mi ku lan bari gari. To mini bɔrimi ni a baŋ ya, a yi nya a nini tiŋ yi daŋ ŋɔ maa kpɛm maa, to biɛhigu puuni di ni nyɛ bahigu. A gba n-daŋ jiŋjaŋa ti bi paai yi daŋ ŋɔ maa. A nya yi daŋ ŋɔ maa ni yaa, dini n-chɛ ka bara nyɛ ŋuni. N nya yi daŋ ŋɔ maa ni yaa, yi daŋ ŋɔ ni alahichi beni. Yi daŋ ŋɔ ni ajiya beni. Yi daŋ ŋɔ ni mini kpɛm beni. Hey, a ka zi tuɣili Ŋmani yan bala. Yi tɔɣi yoli ka Mani ka ka Chama, yihi nyɛla di chama, baaba. nyi jihi ka mi, ti na mi Eh, zaŋ num naali baaba. Ajiya nyɛla yɛsiki, yɛsiki. A yɛ di ŋmaa, n zaŋ ma ya suhu ni yɛ maa. Chama, m bi mi la alahichi. M ba. Naawuni ti pitila ti biri maa. Ii ti n tu ti maŋa bɛ ni lu a ni ni nyin a nyin ku tooi lihi ni a nya binshɛɣu luɣ shee shuli n-lu ka o ni bi tu ti goori bahi ti maŋa Naawuni zuɣu Bashiru n-di tooi leei a ka a gbaai o amaa n yɛn yɛli Bashiru di tu ni a chɛ ka zaɣa Bashiru m-ba a ni kana ti nya hɔn hɔn.